que le cae polvo a las papas. Sí, de manes. De manes. Ush. Marica. No hay tinta. Hay agua Marica, panela. también estoy... Hasta su mamá dijo, acá no agua por la zona. Sí. Diomedes. A ella. Sí. A ella. A ella. Uy. Sí. Qué guavito. Pero gracias por Ay, tocar la sácase rosa. los- Mientras tanto, César. Imbécil de mierda. Él en serio lloró que No. ¡Sí! ¡No! Rumba, rumba gay. sal a la luz. ¿Por qué? Ay. ¿Qué pasó? Yo sé que son noches difíciles. Sí. Muy no. doloroso. Voltealo, amor. Ese quiere que le graben ese pantaloncito. Mientras tanto, neta. Severo tema. un par de horas. Voy a limpiar la cámara. A su amiga no le gusta Salir salir sola. Y en la noche dejarse llevar. Chef Diomedes. ¿Esa calle para dónde es? Para Florencia. ¿Esa? ¿De allá? Amor, ¿cuál es esa? Amor, Esa calle. la donde vive tu hermano. Pongo caliente si la veo. ¿Sí ve que triángulo? Por ahí está. ¿Ustedes entienden la chicha, no? No, es la gachitas por ahí. ¿Y qué? Sí, esa lucecita que está ahí. Exacto. Esa no, esa no. Esa lucecita. Esta. No se emocione. Qué gonorrea. Un poquito. Bájale un poquito el fuego, ¿no? Baila el fogón, marica. Marica. Está gastando mucho gas. Puta, se le da calor aquí. Cuidamos acá con el Júrelo. Mentiroso. Déjelo ahí, no lo vuelvo a poner. Que es que ya como está caliente el sartén. Voy a fritar con el chef. Te llega un oso. chicharrón ahumado. ¿Cómo quemar humanos? Un taxi, vamos a traerlo. Uy, corazón, no lo lloro. Ay, yo pensé que... ¿Se imagina que el celular le cayera entre Chéquelo. ¿Qué? Se lo juro. Míralo. Se lo juro. Ah, bueno. Ella es tan bonita, por ahí tan sola. Por esa cintura. Pero usted coge una y otra. ¿De qué yo? Ah, no se mueva, no. Ah, ¿Qué pasó, gordo? Que yo también me pongo caliente si la veo. Que no lo vuelvas a poner porque ya está caliente. Bonita, por ahí